Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema, na nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wa katatũ wa matukũ 20, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩ na maũndũ maingĩ vyũ tũkũelesya, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩnĩ wa mbunge twĩ na powers sya ũneenanĩsya issue ĩno ya mauta. Tulitoka 16% to 8%. Ikiwezekana, tunaweza weka zero VAT. Atongoi kwenda mbunge kũneenanĩsya na kũvĩtũkĩthya kũolwa kwa thooa wa mauta vaa Kenya. Mnachoma mali ya mtu ambaye hana hatia kwa nini? Na masingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Kindiki kwenda Akenya meyĩeleasye kwa nzĩa syĩ na mũuo, matekũete ithokoo na wanangĩko wa mali. Twĩthi nomination, nĩ ready nomination, andũ aa makani nominate. Waanza kũthikĩa research nakwa nĩna PhD ya hesabu, ũketha nũmbelelete. Nĩnaũmbanĩsye katika nzĩa syonthe. Doctor Irene Kasalu kwasya nũkũkitĩa tikiti wa Wiper kwĩtya ũngavana wa Kitui, ayenda mũchujo wĩthĩwa na wĩananu. Tũendee na ũvundĩany'a kĩ ũĩmi, tũwĩta ũĩmi wĩ thayũ. Kile chote ambacho tumesoma sisi wakulima tutaweka kwa matumizi. Na aĩmi kũya Kĩĩ Makueni nĩmakwata kĩsomo kya ũĩmi ũteũtũmĩa ndawa, maenda maovisa ma ũĩmi maongelwe. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu twambĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wasisya maandamano ala Akenya manatwaĩsye mayenda thooa wa mauta ũthee, wĩona maandamano ma vaa Kenya ta maetae ũtethyo kana nĩ wanangĩko? Wasisya maandamano ala Akenya manatwaĩsye mayenda thooa wa mauta ũthee, wĩona maandamano ma vaa Kenya ta maetae ũtethyo kana wanangĩko? Ũtũmani waku wũke kwĩsĩla 23915 wa yĩ kana yĩ vamwe na ũelesyo, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩsye maũvoo na ĩtina wa mũkomo wa mateleva wa kũsukumĩa silikalĩ yĩolange mathooa ma mauta kwamba kũũngama mũthenyanĩ wa ĩyoo, kũnenga ũthei ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ene ianda ma sekta ya ũkui. Yu kwambata kwa mathooa aa nĩkũendee kumĩlya mawoni kuma kwĩ amwe ma atongoi vala maineena na vilingi wa maũvoo mekwasya ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya nzĩa sya mĩtũkĩ sya kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta ala kũvikĩa vau maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei nĩmathingĩlĩĩla kana mbunge nĩyo yĩ na ũtonyi wa kũseũvya mĩao na kwĩkĩa kana kũveta koti nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Mwaka Mweũ, nĩwaendee na kũua ngewa ĩsu yavika nĩ kũtũnenga na nĩtũkwĩvũĩa. Twĩsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakũlya Akenya kũtũmĩa nzĩa sya mũuo na syĩ ungu wa mĩao ĩla mekwenda kũelesya mawendi moo. Aineenea ndambũkanĩ ya maendeeo kũya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, Kindiki nĩwaumanĩa wanangĩko wa malĩ ũla ũkwasya ũnakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na mathooa me ĩũlũ ma mauta. Ayasya kĩla Mũkenya e na haki ya kũandamana, lakini kũandamana kũu kũyaĩlĩte kũete wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ kana ũvungũlu wa mũuo. Dan. Mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ndaneenea vaa lelũnĩ wa Mĩseleni kũthi kwa Maura. Ĩvindanĩ ya kwambĩlĩĩlya waki wa lelũ ũsu nĩwaelesya kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwaĩla ma kũĩkĩĩthya kana mathooa ma mauta nĩmatheea, ndakũlya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei kũeka kwasya ene nthĩ. Kenya. Juzi tumekuwa na mambo misukosuko kidogo, kwa sababu mnajua vile kumekuwa na vita katika sehemu ya Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Iran na Israeli. Mahali tunatoa mafuta, njia zimefungwa, meli zinapitia njia mrefu ndio zifike Mombasa. kwa sababu zile njia za kawaida zimefungwa. Insurance ya mafuta imepanda, mafuta yenyewe yamepanda, transport ya mafuta kwa sababu njia ni ndefu imepanda. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali ya Kenya inafanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba tumedhibiti hiyo bei, hata kama kuna hiyo msukosuko, ndio wananchi wasiumie zaidi. Vile vile, tumeweka pesa ya serikali in the last 2 months, 12 billion shillings, actually 13 billion, ambaye ni ya kusaidia kupunguza hiyo bei. Kama hatukutoa hiyo 13 billion, kama hatukuweza kupunguza hiyo VAT, hiyo mafuta karibu ifike shilingi 300. O ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũtũmĩwa na ateti kwananga malĩ ya ene nthĩ ala angĩ, ũndũ kũnakũsĩĩwe ĩvindanĩ yĩla kũnatwaiwe maandamano ma kũsukumĩĩa silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta. Mimi nawaomba tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, na kama mtu ako na maoni anatoa kwa serikali, tutoe kwa njia ya amani, tusiharibu mali, tusitatize wenzetu. Mimi nimeona vijana wengine wameingia katika wizi wa mabavu, armed robberies, mchana wanaenda wanavunja duka ya mtu, wanachoma gari ya mtu. Jameni, ameteseka siku nyingi, ameomba loan, amejinunulia gari, ameandika vijana katika ile matatu, lakini unamchomea. Ama supermarket, mzee ameenda amekazana, ako na miaka 70. Sasa ako na ka supermarket yake hapo, hana hatia, yeye hafanyi kazi na serikali, yeye sio rais, sio deputy rais, sio MP. Unachoma mali ya mtu ambaye hana hatia kwa nini? Na masingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, gari ya mtu ambaye hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Hiyo itashukisha bei ya mafuta? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ĩla ngewa nĩnamina kũũtavya ya mwaka nĩwaua nĩyavya, nĩ ĩno yu ngũnengeleelya. O na ĩtina wa mũkomo wa mateleva wa kũsukumĩa silikalĩ ĩolange mathooa ma mauta kwamba kũũngama mũthenyanĩ wa ĩyoo kũnenga ũthei ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ene ianda ma sekta ya ũkui, yu kwambata kwa mathooa aa nĩkũendee na kumĩlya mawoni kuma kwĩ amwe ma atongoi vala maineena na vilingi wa maũvoo mekwasya ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya nzĩa sya mĩtũkĩ sya kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta ala kũvikĩa yu maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi, na seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, nĩmathingĩlĩla kana mbunge nĩyo yĩ na ũtonyi wa kũseũvya mĩao na kwĩkĩa kana kũveta koti nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta mwaka mweũ. Yu tũelesye. Kwĩanana na atongoi aa, nĩ kana ene nthĩ nĩ avinyĩĩe nĩ mathooa ma mauta, na ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kya mĩtũkĩ kũneenanĩsya nĩ nzĩa syĩva ila maĩlĩte kũatĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩndũa ĩmwe ya mĩao ĩla ĩkwete ũthoosya wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Ũndũ ũũ nĩ ũke nĩ kenda ũneenanĩw'e mbunge once and for all, nũndũ tweasya nĩtĩsĩ nithyĩ twĩ na powers, tĩkavoti ithyonthe unanimously nĩ ũvetanga issue ya VAT nthĩnĩ ya mauta, nũndũ tĩnambotila isu, isu nĩ mbesa sya tilika. Mimi ambaye ningeonelea ni kuwa bado tuangalie hiyo 8% ya VAT, kwa sababu tulitoka 16% to 8%. Ikiwezekana, tunaweza weka zero VAT on fuel, on petroleum products, ndio bei ikuje chini, na pia tuangalie road maintenance levy fund, tutoe from 107 per litre to maybe 50 shillings per litre. I think that one will bring it down. Nĩnĩsĩ nesa na nthĩnĩ wa mbunge twĩ na powers sya ũneenanĩsya issue ĩno ya mauta, na ũkethĩa ĩtwamĩsovu. Mũyumbe wa aka kaũndinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aikũlya ene nthĩ methĩwe me ngũnũ na kũatĩĩa ambunge ala mamasakũie kũmatetea kĩla mekwĩka. Iweta kana mũio ũũ mũito wa mathooa ma mauta no mũvaka ũthee, na ayumbe nĩmo me na ũtonyi wa kũmatethya na kũmetaana. Yasyo, yĩĩ nĩ ĩvinda mwene nthĩ w'onthe wa kĩla kona ya Kenya waĩle ĩtha isisya mũmbunge, nũndũ ithyonthe tĩtũmĩtwe nĩ mwene nthĩ, tũkoneenanĩsya kĩndũ kĩla kĩvinyĩĩe mwene nthĩ, kana kĩla mwene nthĩ wĩna ngaĩ nakyo, nakyo ĩtene kĩmwe nĩ mauta. Na wĩthĩe vai mũndũ waĩle ũnengane excuse mũthenya ũsu ta mũmbunge, ve vandũ ũendie, ndana attend kĩkao kĩu, na ndananeena, na ndana vote. Nũndũ mwene nthĩ aema kwĩthwa aiĩ account, aisianĩsya na mheshimiwa wake, ũndũ ũũ wĩĩtha ũikũnĩka ũu wema ũthi nesa. Neasya ũu nũndũ no mbaka tĩkwate an ending solution. Ũneeni wa Kasimbi na Cherargei ũũka masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi ya clerk ya mbunge nene kũsũngĩa valũa ũla mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro waandĩkĩie mbunge ĩsu ayendekethya mbunge yĩkĩe kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya mawendekethyo make ma kũola mathooa ma mauta. Na nũndũ twĩ recess na andũ mayĩthĩta, mbee ngũtũngĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũvea wa mwanya, nũndũ nĩtũnoonie nũnaandĩkĩie speaker kwĩsĩla kwa clerk, na asya nĩtĩnengwe mwanya na nĩtĩrikoliwe ta aheshimiwa, nĩ kenda tũke nthĩnĩ ya mbunge tĩneenanĩsye ũndũ ũũ. Nthĩnĩ wa valũa wa mbunge ĩno kwa Nyoro nĩ kana mũyumbe ũũ aĩlĩte nĩ kũvika mbee wa nzama ya ũseũvya wa budget na ĩla yake na andũ na kũnengane mawendekethyo aa make kavindanĩ ka budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026-2027 yĩendee na ũseũvw'a. Mbunge ĩno nĩyaweta kana mawendekethyo ma Nyoro mavika mbee wa nzama ĩno ya budget, nzama ĩno nĩyo ĩkanengane mwolooto wa matambya ala maĩlĩte kwoswa kũola mathooa ma mauta, na vala mawendekethyo aa meĩthĩwa maiatĩĩa ũthei wa kĩlungu kya mbee mũthĩa wa 14 wa katiba ya nthĩ itũ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũthi kũya kĩsũanĩ, atandĩthya sokonĩ wa Kongoya nĩmaelesya kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ ngalama nene kavindanĩ kala kũsĩĩwe mũkomo wa ngalĩ kwa mĩthenya ĩlĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa malĩ sokonĩ ũũ ũteũlika ũndũ vaĩlĩte. Maineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, atandĩthya aa nĩmaweta kana viasala yĩ nthĩ mũno mayĩkaĩla silikalĩ kũtheesya thooa wa mauta. Atandĩthya aa nĩmaelesya kana yu nĩmalasimĩkie kũvandya thooa wa syĩndũ, ũndũ ũla mekũelesya kana nĩ ũvinyĩĩa athooi. Angela. Atandĩthya aa maineena na Vilingi wa Maũvoo nĩmaelesya kana nĩmalikie ngalama nene kavindanĩ kala kwĩ na mũkomo wa ngalĩ nĩkwĩthĩwa malĩ ĩyũlikaa sokonĩ, ũndũ ũla ũsukumĩĩisye kũkwama kwa viasala syoo. Hali ya kĩwĩa kwĩna ũmũ nũndũ wa kwĩna mathĩna ma mĩio kũlika nũndũ wa ngalĩ na maandamano mazũĩte kyaũ malĩ kũlika sokonĩ. Ĩĩ, kũu kĩwĩa kwĩna mathĩna ma kĩwĩa. Kwanza jana ndo kumekuwa kubaya zaidi, ambapo leo ndio kumeanza kufufuka, lakini si sana. Kwa hiyo tunaomba hii serikali iangalie mnyonge, wanyonge kama sisi, wabangaizaji kama sisi. Nĩmaelesya kana kwa oyu viasala syĩ nthĩ mũno nĩ kumana na kũvanda kwa ngalama ya mauta. Maelesya kana ũmũnthĩ malĩ ĩla yalika sokonĩ mamĩkwata kwa thooa wĩ ĩũlũ mũno. Biashara ya oyu na ya vu ĩtina yoneka yĩ ngũmũ mũno nũndũ wa maisha kũlingana na syĩndũ ũndũ ũla itetwa mathooa me ĩũlũ mũno nũndũ wa transport, mauta me o ĩũlũ, nũndũ wa mauta me ĩũlũ no mbika syĩndũ nasyo syavanda. Kwoou syĩndũ syonthe na maisha ma oyu mo namo mo ĩũlũ nũndũ wa kĩla kĩndũ kyonthe kĩ o ĩũlũ. Lakini tangu mafuta yapande, kusema ukweli, hatuoni tunachofanya. Hamna kazi kabisa. Tunashindwa hata magari yakija, bei iko juu na wanunuzi hatupati. Unakuta sasa maisha yako juu. Nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta nĩ kana kũmwĩtana mwene nthĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũkuo mũnene wa ngalama ya mĩkalĩle. Maiweta kana yu nĩmalasimĩkie kũvandya thooa wa syĩndũ nĩ kana kũkwata vaita. Biashara, ukiangalia miaka ya nyuma, biashara ilikuwa nzuri kabisa na mafuta yalikuwa chini, lakini wakati mafuta yamepanda, kusema ukweli, maisha yako juu. Na tulikuwa twaomba serikali itusaidie mafuta yashuke. Ndio hivyo, hali ya biashara hapa imekuwa ni taabu. Ukiangalia, ukija kwa viazi, viazi imekuwa customer hakuna. Ukienda kwa vitunguu, vitunguu pia imepanda, wateja ni kidogo. Hata sisi wabangaizaji wenye kuja kubangaiza imekuwa hatupati kitu. tukitoka hatuna hata pesa ya kukula. Sasa tutafanyaje serikali? Tunaomba tu serikali ipunguze bei ya mafuta ili mwananchi aweze kujiumudu kimaisha. Yu twĩvoya kwa silikalĩ yu no makĩtie matheesye mauta kenda wĩthĩe nasyo syĩndũ syĩkata, nasyo syĩndũ wĩthĩe nasyo syathooa mathooa, kenda wĩthĩe maisha namo masyoka nthĩ. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũthi Kitui yu, mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, easya kana wĩyũmbanĩtye kũkitĩa tikiti wa kyama kya Wiper kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui kumana na kĩla ũkũweta mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta wathanĩte kana mũthũngũlũlo wa tikiti ũũ ũkethĩwa wĩ wa ũthei na wumĩlu. Kavindanĩ kau, Kasalu nĩwakũlya amemba ma kyama kĩĩ maikatwaĩsye ũteti wa kũvũa mũvaĩ ũmwe na vandũ vake kũnenga mwanya masindano mena wĩananu nĩ kenda akũni ma kula masakũe ũla mekwenda matongoesye. Onesmus. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui Mwandu, Doctor Irene Kasalu nũelesya kana nũyũmbanĩtye nthĩnĩ wa masemba ma kũmantha tikiti wa kyama kya Wiper kũkĩlya kĩvendela kya kyama kĩu masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui nyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte. Twĩthi nomination, nĩ ready nomination, andũ aa makani nominate. Alo, alo. Mwasya nomination, mũkangũnĩa kura katika nomination ya Wiper. Mwathi kwa kana mũkasalwa aka nominate wa kata Wiper candidate wa governor wa Kitui County. Mwasya tũthi kĩ research nakwa nĩna PhD ya hesabu mũketha mũmbetelete. Alo, alo. Mwasya tũthi kĩ research nĩna PhD ya hesabu ngethwa nĩmetelete katika research tũmĩke na Kasangua na vakethwa atongoetye. Kasalu aneenea kĩ wodinĩ ya Mumoni ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka yake ya savalĩ wa kelĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa wodi kĩvathũkany'o vala waweta kana nũyũmbanĩtye kũlika masembanĩ asu na kwosa tikiti wa kyama kya Wiper kwĩsĩla mũkyũjo. Kwa hivyo mkisema ni hapa ground, wamama wako ground. Mkisema kwa mahesabu, akili iko network ya hesabu. Kwa hivyo kila mahali mimi Kasalu tick governor wa Kitui County. Na kĩndũ kĩla kĩnene, Ngai nĩwe wĩtĩkĩthasya mauta ũtongoi. Athũkũmi ma Ngai me vaa, mũtũvoya. Kasalu aweta kana ũthũkũmi wake nĩw'o ũkamũnenga ũkũmbaũ wa kwosa tikiti wa kyama kya Wiper. Ayenda ala mavũthĩsye ũtongoi wa mũndũ mũka maekane na nzeke isu na kũkomanĩa ĩleveni. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nĩmo mena ũsũngĩo wa kwilĩla tikiti ũsu mokonĩ make. Ĩla manasisya maneethĩa Kasalu kaa ũndũ kotũvakaa nĩkotw'ĩka gavana wa Kitui County. Manavanga twasya Kasalu ĩ mũndũ mũka na vaĩ mũndũ mũka na nĩwemiwe. Na yu tyo mwaĩsĩ kana vaĩ mũndũ mũka na ndaathũkũma nesa. Nũndũ nĩtwonete ona ndongoi sya aũme ithũkũmĩte naĩ. Si ni ukweli? Nĩtwonete ndongoi sya aũme syĩkĩte ata? Na ndyeew'a makwanza nũndũ aũme mathũkũmie naĩ aka mekĩwe. Ve gavana ala meimbichiwe ma aũme nĩmo mengĩ mbee wa ma aka. Ni ukweli, si ukweli? Mũndũ aemwa nĩ wĩa, ewa we nũemwe nĩ wĩa, lakini ndũkakwatanĩsye na mũndũ ũngĩ. Ona mũndũ mũka mwaitũ amwe nũtwae mwĩĩtu wake, neno nũtwae. Kasalu akomana na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya wodi ĩsu, vala wakomana namo kũya isionĩ sya Nguku, Mũkong'a, Kalatine, vala waweta kana isio imwe sya kaunti ĩĩ nĩitiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo na nĩsyaĩle kwĩananĩsw'a. Aiweta kana kĩĩ kĩkumana na ũtongoi kũelwa mathĩna ma kĩla kĩsio, vala wakũlya ene nthĩ meyũmbanĩsye ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Kĩla kĩtumĩtye mũtatetheka nĩ kwĩtha kwĩthĩa mũsakũaa andũ mũtamesĩ, mwetelaa o mũmone ĩvinda ya siasa, na nũndũ nĩmwamanenge ĩvinda ya siasa, mothi makasyoka o ĩvinda ĩngĩ o ya kyaũ? Ya siasa. Nĩmũkwĩtĩkĩla andũ ma Mũkong'a? Ekai. Nĩmũkwĩtĩkĩla kũkengwa? Ekai. Na nenda kwĩa andũ asu tũũsinda mona mũkĩvĩla kana nĩnĩnaũmbanĩsye katika nzĩa syonthe. Kasalu vau mũthenyanĩ wa ũnĩ akethĩa na ndambũka Kitui kya ĩtheo, ũla ũkwendeea na kũnengane checks kwĩ ikundi sya amwaitũ, tents na ivĩla. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus Kyalo metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ tũtaendete nĩ ũkũlĩtye wasisya maandamano ala Akenya manatwaĩĩsye mayenda thooa wa mauta ũthee. Wĩona maandamano vaa Kenya ta maetae ũtethyo kana nĩ wanangĩko? 23915 Mũtongoi, maandamano ma vaa Kenya nĩ ũng'ei mwingĩ mũno. Aya, Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ Mũkomo nĩwaetae moseo na mothũku nũndũ nĩmalikaa mĩkola na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Ĩsu nĩ kwĩsĩla 23915 SMS. Yu nendete Mũtongoi TV Facebook. Wanangĩko, Fraser Mula wasĩtye wanangĩko tena mũthũku vyũ. Na ĩndĩ John Hakim asĩtye maetae syonthe, ĩndĩ ũtethyo nĩtwĩthaa tũsyaĩtye mũno kwĩ wanangĩko. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, Daniel Mwendwa wasĩtye keka maũndũ makũnawa nesa kũyĩtha maandamano. Endeea na kũneena naitũ 23915 Mũtongoi TV mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa katano twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, kũng'ethanĩsya na stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuma Supermarket. Wa kana matukũ 21 twĩ Kitui Redcar Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 22 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Clinic. Na yu ndakĩtalĩ Nthenya nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthenya ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya, na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, ateti ma Ũkamba nĩmakũlw'a maeke kwatha ene nthĩ maendeeo matekwĩanĩsya wĩtano ũla waumw'a nĩ mũũngamĩi wa Kenya Railways Philip Mainga kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma mũka wa ngũmbaũ ũla ambatisye kĩvendela kĩĩmanĩ kya Kenya, Kĩsoi Mũnyao, vala ĩngĩ wamenda ayumbe ma ĩlembeta ya Ũkamba kũtetea ene nthĩ na kũmetĩsya maendeeo kavindanĩ kala mathi mbungenĩ. Atongoi me kĩvathũkany'o nĩmakwata mbau ndeto sya Mainga kũkonya kũthũĩa mbaĩ vala mooneka maikathĩa Kĩsoi ũndũ wa kwĩthĩwa atetheeisye nthĩ ya Kenya kwosa wĩyathi. Titus. Aineena avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma mũka wa ngũmbaũ ĩla yambatisye kĩvendela kya nthĩ ya Kenya kĩĩmanĩ kya Kenya, Kĩsoi Mũnyao kũũya Sakai Mbooni umĩlonĩ wa sua, Mainga nĩwaumya ũkũlyo kwĩ atongoi kũeka kũneena matekwonany'a meko. O ĩngĩ ayoneka kumya ũtũmani kwĩ ayumbe ma ĩlembeta ya Ũkamba kũtetea ene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũmathũĩa yĩla mathi mbungenĩ. Kũneena mũno kũi vaita. Mwaneena, tũneene ta tũi act. Andũ maitũ nĩmeenda ũtethyo mũnene. Na nũndũ nũnyie mwĩ vaa parliament kũla syĩndũ isu isokaw'a andũ mayĩtya syĩndũ. O twĩka ũndũ tũkwĩka, nĩtũmũkũlya o nenyu mũtũtetheesye, nĩ kana syĩndũ imwe ila siendee Ũkambanĩ, naitũ, o naitũ tũkwate, na mũno mũno twĩ serious ĩũlũ wa Makueni na Mbooni, nĩ kana kĩsio kya Mbooni kĩseũve. Ndeto sya Mainga nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ, e vo mũyumbe wa tene wa Kaiti Kĩtemi wa Makenga, na ũla weethĩwa ainengane ngelekany'o ya kũthũĩa mbaĩ na lelũ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, na ũla watindĩkĩiwe nĩ mũyumbe wa tene wa Mbooni Michael Kĩsoi Mũnyao e kĩvĩlanĩ. Lelũ ũũ wa kuma Tawa kũenda nginya Ĩtanginĩ nũnekiwe lami. Hiyo barabara, mimi na Kisoi ndio tulienda tukaomba barabara, tukaomba rais na tukaomba makamu wa rais wakati ule, na wakatupatia hiyo barabara. Na twaendie tũkwatene twelĩ, na yu nĩ na ũtanu nũndũ wa kwona lami ũsu nĩwĩkĩiwe. Andũ mekilya moona malami meekĩwa, makasya nĩmo mekĩie. Mbaitũ Kĩsoi, tũkakilasya twathi aka kautwa. Director wa KEMRI Damaris Mawau ĩtina wa kũnengane ũkiakisyo wake mũsyĩnĩ ũũ wa mũyumbe wa tene wa Mbooni Michael Kĩsoi Mũnyao, nake nĩwakathĩĩa ngũmbaũ ĩla yambatisye kĩvendela kya nthĩ ya Kenya kĩĩmanĩ kya Kenya Kĩsoi Mũnyao, nũndũ wake kwĩthĩwa atetheeisye nthĩ ya Kenya kũkwata wĩyathi. Nĩete my condolences to this family of Kisoi. Twĩ ana twĩ sukulu twasomaa history about our Kisoi. Ndikwasya ala twasoma sukulu no mwĩw'a history nĩ Kisoi weekie in this our Kenya, and we are very proud. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Sakai Mbooni mwĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. O te Makueni, aĩmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmakwata ĩvuso ya kũsoma ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa na wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana agroecology nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe ũtũinĩ wa Mbakoni, ũla wĩ wadi ya Kee, kaũntinĩ ya Makueni, nĩ makundi ala makwataa mbau nĩma yĩvo Biovision Africa Trust, Pelum Kenya, katĩ wa angĩ. Aĩmi ala mevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ nĩmaelesya ũtanu woo nĩ kũsoma maũndũ kĩvathũkany'o vala makũlya silikalĩ ya kaũnti ya Makueni kwongela maovisa ma ũĩmi kũmatetheesya kwaĩlya nĩma, vala nake minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Damaris Kavoi waweta kana silikalĩ ĩĩ nĩyĩyumĩtye kũtetheesya aĩmi nĩmanĩ yoo. Kavili Oselela. Nĩ ũtũinĩ wa Mbakoni, wadi ya Kee, kaũnti ya Makueni, mũũndanĩ kwa mũĩmi na ovisa wa nĩma kuma Biovision Africa Trust, Joseph Mbithi, vala aĩmi maĩthĩwa maisoma ũndũ walany'o ũũ wa nĩma wa agroecology ũtonya kwĩka nesa Ũkamba, na vala maelesya ũtanu woo maikũlya silikalĩ ya Makueni kwongelanga maovisa ma ũĩmi kũmatetheesya kwaĩlya nĩma. Tembelea viwanda, tukaerefuka, tukasema mambo ni barabara, sababu tukitoka hapa, kile chote ambacho tumesoma sisi wakulima tutaweka kwa matumizi. Tunajua ukitumia the artificial substances, it is like you are buying something like cancer and other bad things. Ningeomba kwa hisani yenu, those concerned, kama itawezekana, mtuongezee extension officers, watu wenye watakuwa wakitufunza from time to time. Nake Christopher Rwanda kuma ĩkundinĩ ĩĩ ya Biovision Africa Trust nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũkwata mbau aĩmi kwaĩlya nĩma na kũlika nĩmanĩ ĩĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Main objective ya kuja hapa ilikuwa kuweza kuwa na nafasi ya kufundisha wakulima mambo ya kuhusu agroecology, ambayo kama vile tunajua ni sehemu ama ni kilimo ambayo inaitwa kilimo hai, kilimo ambayo haiathiri mazingira ama afya za wanadamu ama za mifugo na hata za mimea. Hii field day inafuatilia kazi ambayo tumekuwa tukifanya pamoja na kaunti ya Makueni, county government ya Makueni, ambapo tuliweza kufanya, kusupport hii county kama washikadau ambao wanafanya kazi kwa hii county kutengeneza policy ya agroecology. Nake minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kaunti ya Makueni, Damaris Kavoi, nĩwakathĩĩa ĩtambya ĩĩ aiweta kana kĩĩ nĩ kĩsomo kĩseo kwa aĩmi na kana nĩmakwĩkĩĩthya kana walany'o wa agroecology nĩwathũkũmĩthw'a nĩ kana aĩmi mavikĩĩe kũtetheka. Mũthenya wa ũmũnthĩ tũkwatĩanĩte na Mũtongoi TV na andũ ala methaa mena ndawa isu, nĩtwasoma, aĩmi masoma kĩla kĩtawa mixed farming, masoma vala matonya kũthi kũũa ndawa isu, na masoma vala matonya kũkwata mbeũ isu, nĩ kenda mambĩĩe ĩseso yĩu ya kũĩma vate ndawa. Twaekĩa mwĩao kana policy isu ya agroecology, nĩtwekĩie implementation plan ĩla yambĩĩie mbee, nĩyo twambĩĩte nayo ya kũvundĩsya aĩmi, na yu twambĩĩe ũu nĩw'o twenda tũmavundĩsye maende mavundĩtye isio, groups, nasyo maithi mavundĩĩtye aĩmi ala maũngamĩte. Nĩnoosa request ila syeewa sya extension na sya andũ asu meĩtha me na mũthenya woo wĩ mwanya. Mwatũkũlya, nũndũ tũthũkũmanaa na trade vakuvĩ, cultural day, mũketha mũtonya kũtetheka. Nĩ mũthenya ũla aĩmi mayumĩlya kwa wingĩ na kũka kwona nĩma ya agroecology, na vala aingĩ methĩwa mena wendi wa kũthi kwonany'a kĩla methĩĩtwe maisoma. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbakoni Village, K Ward, Makueni County, nĩtawa Susan Kavili. Nĩ mũvea mũno Susan Kavili nũndũ wa ngewa ĩsu nĩ nzeo. Twĩsonga na mbee kwa Boniface. Nthĩ ya Kenya nĩyeekĩa wĩw'ano na nthĩ ya Kazakhstan kĩeleelonĩ kya kwaĩlya na kũkĩlya maũndũ ma kĩũkwati katĩ wa nthĩ ii syelĩ, wĩw'ano ũla wavikĩĩwa nthĩnĩ wa ndambũka ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũu nthĩ ya Kazakhstan. Mũsumbĩ Ruto nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu nĩwaweta kana Kazakhstan yĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa Africa ya Katĩ, na ya wumĩlonĩ wa sua, o ũndũ ũmwe na Asia. Ĩtambya yĩla yakathĩĩwa nĩ mũsumbĩ wa Kazakhstan, ũla wakathĩĩa nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũete mawaĩlĩku ma vata kwa mwĩana wa maũndũ kĩvathũkany'o. Nake yu Boniface nĩwe ũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaweta kana nũtwaĩĩsye ũneenany'a mwĩthĩanu we na mũnyanyae wa nthĩ ya Kazakhstan kũkony'a maũndũ ma ũtandĩthya na ma kĩũkwati na kũvingũa myanya mbeange ya kũkĩlya nthĩ ĩno ya Kenya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. President Tokayev and I have held candid, very constructive and highly productive discussions aimed at deepening cooperation across a broad array and range of strategic sectors. Together, we reviewed the state of our bilateral relations and agreed on practical measures to unlock new opportunities for trade, investment, innovation, and regional connectivity. O ta ũu aiweta kana maũndũ ma nĩma maendeea na kũneenanĩw'a na kũkwatwa mbau kumana na ũalyũku wa nzeve ũla wĩkumĩlĩte nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ingĩ, na nĩmaendeea na kũneenany'a na kũthũkũma kwa vakuvĩ kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala maneenanĩw'a nĩmeanĩw'a. On the multilateral cooperation and climate action, we discussed the existential threat posed by climate change and underscored the urgent need for coordinated global action. I briefed President Tokayev on the outcomes of the inaugural Africa Climate Summit held in Nairobi in September 2023, including the Nairobi Declaration, which called for a more inclusive, equitable, and responsive global climate finance architecture. Additional agreements signed today cover cooperation in investment promotion, financial services, tourism and commerce, and diplomatic training, further strengthening institutional collaboration and expanding opportunities for engagement between our two countries. President ũno wa nthĩ ya Kazakhstan aikwata mbau ũneeni wa President William Ruto, nĩwaweta kana maũndũ ma ũvathũkanu maĩle ũminawa na nzĩa syaĩlĩte vate kũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ma kĩũkwati, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩ mwolootonĩ mũseo wa kũkĩlya nthĩ ingĩ. Kenya remains firmly committed to deepening our partnership with Kazakhstan and unlocking the immense opportunities that exist between our nations, economies, and people. Both countries believe that international issues must be resolved exclusively through peaceful, diplomatic means through negotiations. We agree to strengthen our cooperation within the United Nations and other international organizations. Overall, there are every grounds to state that today's negotiations were productive and substantive. We are ready to strengthen ties between Kazakhstan and Kenya and expand mutually beneficial partnership and jointly implement concrete projects in various fields. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Wĩthĩwa wĩ ũtanu kwa mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ndovoinĩ wadinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa lĩu, ĩtangi ya kĩw'ũ, mũto katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kũtetheesya kwaĩlya mĩkalĩle ya ũmwe wa mwendwa woo ũla wĩthĩawa na thĩna wa kĩlĩko kuma kwĩ ũmwe wa atongoi ma amwaitũ kuma kaũntĩnĩ ĩsu, Mwelũ Mwandĩku, e mwamba na ũla waĩ ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko. Myaka ĩlĩ mĩvĩtu, Mũkei Mũsava akwatiwe nĩ thĩna ũtekũeleeka wa kĩlĩko, ũla wookanisye na mathĩna angĩ mevo kũendaa kyoo vala ũilyĩ, vala mwĩĩtu wa inyia wake ũla ũmũsũvĩaa wĩthĩĩtwe aikwata thĩna wa kũmũĩthya, vala mavinda amwe wĩthĩĩtwe aimwova ilungu sya ngũa sya kũendeea kyoo kavindanĩ kala ũkumaala kũthi kũmantha kĩndũ matonya kũya. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ kavindanĩ kala Mwelũ Mwandĩku watongoesye atũi ma mwaitũ ũũ Mũkei Mũsava kũnengana syĩndũ ii sya kũmũtetheesya mĩkalĩle yake ya kĩla mũthenya, vala mwĩĩtu wa inyia wa Mũkei Janet Nzeli watũelesya ũmwe ũla ũvĩtĩaa kũmũsũvĩa. Nĩ mũkũũ nĩwe nĩmwaatĩĩe, na awaie tene, na ena thĩna wa kĩlĩko. Ũkethĩa syĩndũ ila ũkũneena ndasyĩsĩ, kũtamũka o ĩmwe ta ĩmwe. Na yu amina ũkoma, we nĩwakoma. No lasima nĩmũkĩlye vu, nĩmumye kyoo, nĩmwĩka atĩ, nĩmũthambye. Mĩkomele yĩthĩawa na thĩna. Vala yu ũkomaa, kakondolo nĩwatembwangie nĩkathelile. Mwanalĩsyo wa mathangũ ma nĩloni na mĩndũ atĩ na ngoo ila ngũkwatĩthya. Kũkũna ivalũa mavinda amwe nĩ kana akwate mbesa sya kũũa lĩu wa kũtetheesya mũkei kũyaaĩsa kũtulya ngoo Janet Nzeli o na vanini. Vala itole syatetheeasya mwĩĩtu inyia na ngoo ĩmwe wathokya ũtethyo ũũ wa lĩu, ĩtangi, mũto, na syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Nĩwanengane ĩtangi nĩyavika, anengane ĩvula, anengane mĩndo mattress, syĩndũ ila syonthe nĩsyavika. Nĩtũnga mũvea mũnene mũno vala ve Songo kwondũ wa ũtũkwata kw'oko, na nĩtamũthokya kĩsionĩ, isionĩ syonthe, eke ũu mavinda onthe, na Ngai akamũathima. Mama ũyũ nĩwovawa matani, lakini tũtũnga mũvea kwa ũmũnthĩ twakwata pampers. Nĩkwĩthĩwa na challenge sya savunĩ, twĩthĩwa na savunĩ wa ũthamba, lakini tũtũnga mũvea kwa mũnene witũ nĩwatũtethya na savunĩ wa ũthamba, lakini tũkũlya wendee na kũtwongeleela. Mũsyĩnĩ ona ndwingwa nyũmba ĩkomwa. Mũsyĩnĩ ona ndwingwa lĩu wĩwa. O ĩtangi yĩ vaa na vai kĩndũ kĩvotya kĩw'ũ. Kwoou nĩkũlya andũ ma ngoo sya ũlau, onthe atongoi ala makwasya nĩmakwenda ivĩla na ala mokitwe nĩ Ngai, malikĩlĩĩle kĩndũ kĩĩ. Aineena kavindanĩ kau, Mwelũ Mwandĩku nĩwendaa atongoi kũlikĩla katĩ kũtetheesya syĩko mbingĩ ta ii katĩkatĩ wa ene nthĩ iteũsianywa mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Twambe kũmantha andũ maitũ mena thĩna mwaũ, nũndũ ũ thĩna nĩwingĩvie, mawau nĩmaingĩvie, andũ mekoma nzaa, naitũ tũsembete kũu twĩtĩtye kura. Twambe kũlika ũto andũnĩ, twambe ũmatethya. Twamatethya, tũkakwata kura. Twaema ũmatethya, maikatũtethya. Naitũ nĩta atongoi onthe. Ũmũnthĩ nĩnooka vaa, na nditũngĩa Ngai mũvea. Mike Mbuvi Sonko. Nĩmũkũnĩie simũ ĩso. Syĩndũ ila syauma vaa, Sonko wakovethya Ngai. Nĩkwĩthĩwa kĩveti kĩĩ kĩyĩkwĩsĩ, lakini nĩkyavikĩwa nĩ vula yu tĩkuie ũnengie, nĩkyavikĩwa nĩ tangi ũnengie, nĩkyavikĩwa nĩ mattress kĩkomaa nthĩ. We Ngai nakũathime. Nzikaĩonĩ sya kũtetheesya ene nthĩ ala awau na methĩawa na ũmwe wa kũkwata ũiiti, Mwelũ wĩweta nĩũendee kwĩka mĩvango na ũla waĩ ngavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũete ũiiti wa mana ndũanĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa kauntinĩ ya Makueni. Andũ aingĩ ta yu asisya mũtumĩa too, ona ndena mbesa ũvika Kibwezi, na kĩveti ta kĩĩ kĩina mbesa. Kwoou andũ aingĩ mawaĩe mĩsyĩ, ũkethĩa maivika i sivitalĩ, maina tikiti, ona eka mbesa sya kũiitwa, one transport ya kũvika i sivitalĩ ndenayo. Mũtongoi TV kuma Ndovuinĩ, Kĩkũmbũlyũ, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei kuma ngalĩko isu sya Kibwezi. Mavoo asu ma Mũlei metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ. Twasyokethya, Rockefeller Mũtũa nũkũsyoka oke na mathaũ akũelesye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa katano twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, kũng'ethanĩsya na stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 21 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 22 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641 059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Myaka 22 ya kĩthito kĩnene kũlika kĩwanzanĩ na kũthaũka kwa kĩthito, meona mũĩkĩĩo kana mũthenya ũmwe vaati ũkametĩkĩla na kũendany'a namo. Nzou yĩthĩĩtwe ĩiyũmbayũmba na kũvalũka nthĩ mbu, ĩndĩ yu nzou nĩyĩlũlũmĩlisye na kũng'ang'ana kana kũũngama kamũndĩlĩ vate kũthingithw'a nĩ wasya wa mathethi. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzo, na ta kĩthĩo tũkatina vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala mũnini wa President McDonald Maringa wĩ mũisyonĩ mũnene wa kũkomanw'a na mĩao ĩtina wa nzama ĩla yũngamĩe mĩtuo nzamanĩ ya FKF kũendeea kũmũthĩnĩkĩa kana kũendeea kumya ũkũlyo nĩ kenda achunguzwe. Livoti ĩsu nĩngũmbanĩsya yo kwa wĩthĩanu. Mũnini wa President wa FKF McDonald Maringa nĩvatonyeka akomana na matambya mavyũ ma kĩmĩao ĩtina wa nzama ya kũlũnga mĩtuo nzamanĩ ĩsu ya FKF kwenda ũkunĩkĩli ĩũlũ wa McDonald Maringa wambĩlĩlw'e. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũnini ũsu wa President McDonald Maringa na amemba angĩ nyanya nzamanĩ ya NEC kũkũlya maelew'e ala matw'ĩkĩte mbau mathaũ ma Safaricom Chapa Dimba. Maringa anokĩlisye ũkũlyo ũsu e mwanyanĩ wake ta mũnini wa President, namo amemba asu ma NEC maiweta ta manakwatie maũvoo asu kwĩsĩla mũtandao, na vala mbee wa kũandĩkĩa valũa FKF matukũ ana ma mwai ũũ maimantha kũkwata ũw'o ĩũlũ wa ala matw'ĩkĩte mathaũ asu ma Safaricom Chapa Dimba. Yu Maringa e mũisyonĩ wa kwĩkumbĩlwa nĩ makoani ana mevo, tavia sitonya kũthotheea kũlulutĩkw'a kwa mũvĩla wa maũvaa nthĩ ya Kenya, kũetea mathaũ asu nguma nthũku, ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, kũlea kũtũmĩa mĩtalatala ĩla ĩlĩte ta mũtongoi wa FKF. Maũnyungunyĩsyo asu manathakiwe nĩ mwene kĩvĩla wa FKF ũvongenĩ wa Migori, Bernard Odogo, na ũla kwa oyu wĩ mũisyonĩ wa ũvetangwa ũtongoinĩ ĩtina wa ũvonge ũsu kwasya kana ndwĩ na mũĩkĩĩo nake. Don't listen to that voice in your head telling you I'm tired. Push. Na ĩndĩ tũtianĩe na maũvoo asu, tũikwatya kana nzama ya FKF nĩkũtũnga